Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура иатәу аҵак ҷыда змоу ацентр 20 шықәса ахыҵит. Аԥсҭазаара ду алагамҭа. 1892 Аԥснытәи аушьҭымҭацәа рзы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы геит. Аԥсни Краснодартәи атәылаҿацәеи руаажәларратә палатақәа аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩуеит. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура иатәу аҵак ҷыда змоу ацентр 20 шықәса ахыҵит. Ари аиубилеитә рыцхә инадҳәаланы, аҵак ҷыда змоу ацентр иеиднакыло аруаа ирыдырныҳәаларц аусмҩаԥгатә рхы аладырхәт Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Қьылба, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Зураб Марганиа. Аныҳәамш иадҳәаланы змаҵураҿы зҽалызкааз афицарцәа аиубилеитә медалқәа ранашьан. Гәыԥҩык аруаа ракәзар, изаамҭанытәу арратә хьыӡқәа рыхҵан. Аҵак ҷыда змоу ацентр аруаа риубилеи рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. За все эти годы многое сделано в борьбе с терроризмом. Подразделение учится практически по ходу проведения соответствующих специфических задач. И не сомневаюсь, вся впереди стоящая работа перед вами будет выполняться качественно, с полной отдачей во имя нашего народа, во имя нашей страны. Разрешите мне от имени всего руководства Абхазии, от себя лично, поздравить весь личный состав, всех тех, кто способствует тому, чтобы это подразделение состоялось, весь тот персонал, который рядом с вами, с этим праздником, пожелать вам самого доброго, здоровья, ну и, конечно, эффективной работы во имя нашего государства. Аофициалтә хәҭанаҩс асасцәа идырбан ацентр иамоу абџьари арратә техникеи рыхкқәа. Аруаа ракәзар, иаадырԥшит атактика ҷыдатә зыҟаҵараҿы рдыррақәеи рылшарақәеи. Иддырбеит абнараҿи ақалақьтә ргыларақәа рҟни архәҭақәа русушьа. Ахархәара зум иара убас арратә техника, арратә транспорт, вертолиот Ми-8, Ми-24, акәылӡтәы машьына. На самом деле ситуация довольно распространённая. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны ашәага-загақәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩыс дҟаҵоуп Гарик Саманба. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩы дызлахәыз аконсультациақәа мҩаԥигеит. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан 44-тәи Женеватәи аиԥылараҿы излацәажәараны иҟоу азҵаатәқәа. Жәларбжьаратәи аиԥылараҿы излацәажәараны иҟоу азҵаатәқәа русуратә формат аиҭакразы ажәалагала ҳауеит. Уи аҭак аныҟаҳҵо, ҳара аҭагылазаашьа шаабозы аҳәамҭа ҟаҳҵоит. Шәара шәганахьала ари акырӡа зҵазкуа шьаҿоуп. Шәазхәыцразы ишәыдаагалар ҳҭахуп Женеватәи аиҿцәажәарақәа русура арегламент аус адулара. Агәаанагара ҳамоуп уи ԥхьаҟатәи ҳусеицураҿы алҵшәа бзиа аанашьҭып ҳәа, азгәеиҭеит Даур Ақаҩба. Аахыҵ Кавказ аусқәа рзы Европатәи ахеилак аҵхантәаҩы Таиво Клаар иазгәеиҭеит, уаанӡа аҵхантәаҩцәа ааԥхьара шыҟарҵахьаз Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирылахәу аганқәа рышҟа. Урҭ Женеватәи аиҿцәажәарақәа рылҵшәақәа еиӷьызтәуа ажәалагалақәа рзынарышьҭразы. Петербургтәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум аиҿкааҩцәа иҟарҵаз ааԥхьарала Жәлар реизара адепутатцәа Асҭамыр Аршба, Лаша Ашәба, Дмитри Дбар уи аусура рхы аладырхәраны иҟоуп. Афорум адунеитә бизнес аԥхьагылаҩцәа, амчрақәа рхаҭарнакцәа, аексперттә еилазаарақәа, аекономика апроблемақәа иахьрылацәажәо ҭыԥны иҟоуп. Уаҟа иаартны ргәаанагарақәа еибырҳәоит. Иахьа Аԥснытәи ашколқәа рҟны игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Ари амш аҽны, традициала ишаԥу еиԥш, атәыла ашколқәа зегьы рҿы аныҳәатә цәаҳәақәгылара мҩаԥган. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра арбагақәа рыла ашколқәа рҿы рҵара ахдыркәшеит 2000-ҩык инарзынаԥшуа аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә 430-ҩык аҳҭнықалақь ашколқәа рҟны. Зынӡа ареспубликаҿы иҟоуп 159 школ. Урҭ рҟны аҵара рҵоит 25 000-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышколаҿ сынтәа рҵара хдыркәшеит 11 шықәса раԥхьа арахь зшьаҿақәа еихызгаз аҵаҩцәа. 65-ҩык аушьҭымҭацәа рышьҭахьҟа иаанрыжьит хҭысла иҭәыз, илахҿыхыз аамҭа. Араҟа дара ироуз адыррақәа раԥхьаҟа ихарҳаларц азы ирзыҟаҵан имаҷымкәа азеиӷьшьарақәа. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа изго, аԥеиԥш-лаԥша знапы иану шәара шәоуп. Еихашәҳала, ԥхьаҟа ижәгала аԥсуа милаҭ ихаҿы змырӡуа ҳаԥсуара, ҳаламыс, ҳбызшәа. Иахьа шәара шәанылоит аԥсҭазаара ҿыц амҩаду. Еснагь илашазааит, ицқьазааит ари амҩаду. Шәара шәхы шәақәиҭны шәҟаларц азыҳәаны, зқьҩыла ҳаԥсадгьыл аҵеицәа хазынақәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ишәхашәмыршҭын, ишәмырӡын урҭ рыхьӡ-рыԥша. Аҵаҩцәа рзы ганкахьала маҷк алахь еиқәҵара зцу, даҽа ганкахьала гәырӷьара згым хҭысуп шықәсы рацәала аҵара ахьырҵоз ашкол аҭыӡқәа рааныжьра. Сынтәа 10-тәи ашкол иоунажьит х-класск, урҭ рҿы аҵара зҵоз зегь аринахыс ршьаҿақәа еихыргоит еиҳа ҭакԥхықәра зцу аԥсҭазаарахь. Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы геит 63-ҩык аушьҭымҭацәа рзы. Урҭ рҟынтәи ааҩык Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьеит, ԥшьҩык Москватәи аҳәынҭқарратә жәлар реизыҟазаашьақәа ринститут иастудентцәахахьеит. Ашкол аҿы ҵара хзыркәшаз аҵаҩцәа рныҳәамш азы ирзыҟарҵоз адныҳәаларақәа рацәан. Гәырӷьа-гәырӷьо ашьыжь сгылан, сааит ашкол ахь сыццакны, игоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәа, инаскьаргоит гәырӷьаҿҳәаша ишьахьалгаз аҵаҩцәа. Шәыжәҩан лашазеит, шәыдгьыл ҳалалзеит, шәыԥсынҵры духеит, шәысҭахуп шәықәымкәа, ауаҩра шәыманы аҵарамш шәҵааит. Акыр шықәса аус рыдызулоз арҵаҩцәа ракәзар, рааӡамҭацәа рынаскьагара хәыҷык ишырцәыуадаҩызгьы, ирзеиӷьаршьеит ақәҿиара дуқәеи аманшәалареи раԥхьаҟа рнапы зларкуа аусқәа зегьы рҿы. Ари аурыс школ аҿы, аҩбатәи ашкол аҿы аус зуеижьҭеи шьҭа 23 шықәса иреиҳауп. Абарҭ ахәыҷқәа аҩбатәи класс инаркны 11-нӡа иаазгеит, аха исҳәарц исҭаху, абри аҵарадыррада ааӡара, ахәыҷқәа бзиа ианубо, даргьы бзиа урбоит, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Схәыҷқәак реиԥш исышьҭит, шәасыҳәан, алаӷырӡ аанагартә еиԥш иоуп, аха срылаҽхәартә соуп схәыҷқәа. Хәҩык саушьҭымҭацәа еиҳау аҵараиурҭа иҭалахьеит. Ҩыџьа МГИМО иҭалеит, хҩык полимиту, ҩыџьа медалистцәа скласс аҿы итәоуп. Даара агәра згоит аԥхьаҟа иага иуаадухаргьы, аҵара ду рҵаргьы, ҳашкол шырхармыршҭуа, Аԥсны аҵеира иаԥсаханы ишыҟало. Абар игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, аха макьана аушьҭымҭацәа раԥхьа ишьҭоуп аԥышәарақәа, анаҩс аԥсҭазаара ду ахь иҿыцу ашьаҿақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Ельдар Дамиров, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәафымҵамч ахаҭарнакцәа Аԥсны араионқәа рҟны планла ирзарбоу аусурақәа мҩаԥыргоит ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцамч ахаҭабзиара ашьҭыхразы. Хаҭала Амшын Еиқәафымҵамч аиҳабы Аслан Басариа Џьгьарда ақыҭа даҭааит аусурақәа рымҩаԥысшьа агәаҭаразы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Џьгьарда ақыҭан инхо ауааԥсыра ирауа афымцамч амчхара маҷуп, хаҭала аблаҩа, аҳабла иаҵанакуеит 12 ҭӡы. Урҭ рылашара мҩанызго ашьаҟақәа акырӡа иуашәшәыран. Амашәыр ҟамларц азы иӡбан 35 шьаҟа ҿыц рарсра. Араҟа 1500 метра афымца цәаҳәа мҩаныргарц ргәы иҭоуп, уажәнатә аусурақәа ирҿуп. Ԥшак асма, сык аума, цәгьала ҳгәаҟуан, аха абыржәы иаҳзыҟарҵеит, Анцәа иныҳәа, даара ибзиоуп, ҳаигәырӷьоит зегьы, ҳабла зегьы, рымчала иахьа иҭабуп ҳәа зегьы ираҳҳәоит. Свет слабиӡан, каамеҭ, аарлаҳәа акәын ҳшыҟаз, даже алампақәа наҳаркуаз ыҟан, аха ушьҭа ибзиахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Макьаназы ари аҳабла иқәынхо ауаа рыбжеиҳараҩык иашәхьоу ашьаҟақәа рыла алашара роуеит, аха мышқәак ирылагӡаны урҭ зегьы ԥсаххоит. Иазгәаҭатәуп зыӡбахә ҳәоу ашьаҟақәа рыԥсахижьҭеи 60 шықәса ишреиҳау. Уажәы аус хацыркуп Амшын Еиқәафымцамч аҟәша ахатә харџьала. Аԥсахра азыҳәан азҵаара шьҭыхын. Азҵаара, нас, аиҳабыра Амшын Еиқәафымцамч аиҳабыра рҟынӡа инаган, апроект рыдгалан, апроект шьақәырӷәӷәаны, иахьа убри аус аҵыхәтәахьы анагара ҳаҿуп. Афымцамч амчхара ақыҭа ҳаблақәа рҿы еиӷьхарц азы, Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа ргәы иҭоуп атрансформаторқәа ироуа ақәыӷәӷәара еиҟараны аихшара. Уи аҩыза аусурақәа ирылагоит Қәаранӡиа рҳабла ҳәа иахьашьҭоу. Ақыҭауаа ҳара иаразнак ус иаҳҭахуп, зегьы-зегьы мышкала еилырсны иҟаҳҵап ҳәа. Ари ус иауӡом, ари аус ӷәӷәа аҭахуп, ари ахшыҩ ӷәӷәа аҭахуп, ари атехника аҭахуп, ари, конечно, расход. Уи зегьы-зегьы аҳәынҭқар иршәозар акәхап, егьирахь аҷкәынцәа нап адыркит иахьа, иҟарҵоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Инарыгӡоит аус. Џьгьарда ақыҭа агәаны игылоу абри ижәбо афымца еихшарҭа аҟынтәи алашара роуеит 40 ҭӡы инареиҳаны. Уи амчхара аиӷьтәразы 630 киловатт иҟоу атрансформатор аҟынтәи ицо афымца цәаҳәақәа ԥсаххоит. Ацәаҳәақәа ари 300 шықәса зхыҵуа ацәаҳәақәоуп, ҿыц иааҟарҵаз уаҳа аӡәгьы имԥсахӡац. Аԥсахра, нас, кыр ҵуеит ргәы иҭеижьҭеи, аха нас алшарақәа иҟамызт. Уажәы ус ак ҟалозар, дасы ажәлар ирзеиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри зегь ҿыцны иҟалар, даара гәырӷьарахоит ақыҭауаа рзыҳәаны, зегь ҳзыҳәаны, иҟазҵогьы аиҳабырагьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит уи аныҟала. Хымчыбжьа ирылагӡаны 3 километрак рҟынӡа афымца цәаҳәа мҩаныргоит, ирыԥсахуеит иаҩыз ашьаҟақәа. Арҭ аусурақәа зегьы анхыркәшахалак, афымцамч амчхара акырынтә ишеиӷьхо анхацәа агәра дыргеит Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәашауха Егрытәи афымца станциаҿы иҟалаз амашәыр иахҟьаны амаругақәа ахьыҩнагылоу атурбинатә еихагылаҿы аӡы ҩналеит. Амаругақәа аԥхасҭа рмоуит ҳәа ҳаанацҳауеит Амшын Еиқәафымцамч апресс-маҵзура. Амашәыр зыхҟьаз амзызқәа шьақәыргылахоит аӡы зегьы анҭыргалак ашьҭахь. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп, урҭ хәымш рҟынӡа ирыдхалоит. Аԥсны иаҭааит Краснодартәи атәылаҿацә аҟынтәи аделегациа. Аҩганк руаажәларратә палатақәа рыбжьара аусеицуреи аԥышәа аимдареи ирызку аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын. Краснодартәи атәылаҿацә ауаажәларратә палата раԥхьаӡа акәны иаԥҵан 2013 шықәсазы. Иара Урыстәыла иҟоу 95 уаажәларратә палата рҟынтәи зегь раасҭа ибзиаӡаны аус зуа 10 палатак рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп. Ианаԥҵаз аахыс алахәылацәа ҩынтә рҽырыԥсаххьеит, уажәы 40-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Алахәылацәа досу аус здыруало ахырхарҭақәа еиԥшӡам. Игәарҭоит, иҭырҵаауеит агәабзиарахьчаратә, асоциал-економикатә, аспорттә, акультуратә, атуристтә уҳәа аполитика ада егьырҭ ахырхарҭақәа зегьы. Когда я сюда поехала, я общалась и с законодательным собранием края, и с исполнительной властью на уровне министров, и спрашивала: «Скажите, я буду встречаться с властью Республики Абхазии, о чём я могу с ними говорить? Не только как общественник, а как представитель вот нашего края, который взаимодействует с властью». И мне было сказано, что: «Любовь Викторовна, скажите, пожалуйста, что все двери в наши кабинеты для представителей бизнеса Абхазии или для представителей общественников Абхазии или для представителей определённого направления деятельности в Абхазии, здравоохранения или образования, или культуры, или экономики, если легче эти встречи организовывать через общественников, пусть обращаются к вам, и пусть вот эти встречи можно готовить через общественников уже по определённым направлениям жизнедеятельности общества». Аԥсуа литература ацәыӡ ду аиуеит. 86 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит апоет, апрозаик Мушьни Миқаиа. Аԥсуа шәҟәыҩҩы Мушьни Миқаиа раԥхьатәи иҩымҭақәа аԥиҵахьан 16 шықәсан ихыҵуаз, 70 шықәса инарзынаԥшуа арҿиара инапы алакын. Ашәҟәыҩҩы дызнысыз амҩа мариамызт, аха иԥсҭазаара зегьы иагәылган иааигон иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара. Уи зегьы иҩымҭақәа ирныԥшуеит. Мушьни Миқаиа иџьабаа рацәоуп еиҵагылоу ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа рааӡараҿы. Иара есымша урҭ дрывагылан, дрыцхраауан. Мушьни Миқаиа иҭыԥ нызкыло макьана дыҟам. Иаԥсуара, иқьиара, ҳбызшәа иамоу акәамаҵамақәа зегьы иара еиԥш инарҵауланы издыруаз дахьҳаԥхаз даара угәы иалсыртә иҟоуп, лҳәоит апоетесса Инна Аҳашԥҳа. Иуадаҩуп, ҳәарада, шықәсы рацәала аус уцызуаз аԥхьагылаҩ, арҿиараҿ еиҳаракгьы раԥхьаӡа арҿиара мҩа уанықәло, иуԥыло, иԥхаӡа уздызкыло, акы узырбо, акы узырҵо, иаартны иуацәажәо, угхақәа, иубзоу, иугәыхьу, иухыхьу, абри зныҩуа ауаҩы дануԥхо. Алитератураҿгьы, исҳәап иаартны, Мушьни иаҟара гәык-ԥсыкала алитература амаҵ азызухьаз ашәҟәыҩҩцәа иара зегь ҳнеилаҵаны, узҿыԥшыша азы раԥхьа игылаз уаҩын. Ус зысҳәо, иара алашараҿы аус акыраамҭа ицаҳауан. Абри сара истәуп, мамзаргьы сара истәӡам ҳәа акәӡамкәа, убри аҟара иҭырҷҷааны, убри аҟара игәы ихьны, иԥсы ихьны, арҿиаҩ иашаҵәҟьа иҩныҵҟа иҟазар ами, маӡак, хьаак, убырҭ зегьы рцәыргашьа дақәшәон, убырҭ зегьы рырҽеишьа дақәшәон. Мушьни Микаиа диит Кәтол ақыҭа, Тур ихәы ҳәа иахьашьҭоу. Иара дызлацәажәоз, дызлаҩуаз абызшәа акы иалаҩашьо иҟамызт. Ашәҟәыҩҩы ибзоурала ицқьоу, ижәытәӡатәу аԥсуа бызшәа еиқәырханы иахьатәи амшқәа рҟынӡа иаагоуп. Иара дахьиз аҭыԥ Кәтол ақыҭа Тур ихәы ҳәа иашьҭоуп, уи уаҩы имбац ҭыԥны аԥшӡарала ҽакала иаҟаӡам. Ну, иаҳбахьоу, ҳаахьоу Аԥсны аҭыԥ ԥшӡақәа иреиуоуп, аха уа уаҩы имбац абаҩхатәра змаз ауаа, уаҩы имаҳац аԥсуа бызшәа убра уаҳар ҟалон, убра Леуарса Касланӡиа дуӡӡа дызлацәажәоз, ииҳәоз абызшәа акәын убри Тур ахәы абызшәа. Уи аԥсышәан, аха ажәытәӡатәи, ҳара ҳаамҭа ҟалаанӡатәи, мла аԥсуа ҳаамҭа ҟалаанӡагьы аамыз аԥсуа бызшәа, убри иатәушәа акәын ишааз. Убри зегьы-зегьы иара итәны иԥсабарала, ус цас ҳәа акәымкәа, ԥсабарала иара итәны иҩымҭақәа зегьы рҟны убоит. Мушьни Микаиа игәы иҵхон еиҵагылоу абиԥара рыбжьара аԥсуа бызшәа иахәҭоу ахархәара ахьамам. Уи азы иара изныкымкәа игәаанагара иҳәахьан. Абри аԥсышәала аӡхьамԥш зыршуаз ҳабдуцәа, ҵишәрак ззымдыруаз ықәгыланы, аԥсадгьыл алахьынҵа анырӡбоз, акапан дуӡӡа, еиҭаҳәашьа змамыз амч дуӡӡа аԥсуа бызшәа аԥшӡара иҟазшьа ианамаз аамҭа азыҳәан. Ас иҟазҭгьы. Иахьа урыс бызшәала уцәажәара еиҳа аҵанакуа, еиҳа ҳаҭыр ақәны, еиҳа имоданы. Аԥсшәа уҳәар, акы аанамгаӡо. Хәышҭаара бызшәахеит. Хәышҭаара бызшәаны. Џьармыкь бызшәаны. Баша крыфагас. Уаҳа акгьы аламкәан абас иҟалошәа збеит. Абызшәа ԥырхага дус иамоу аинтеллигенциа роуп. Уи сара сынцәахәы сиҵаԥшны, хьышьаргәыҵа аанкылан исҳәоит, аныха шәџьы сынҭагылан сқәуеит ус шакәу. Ус ҿырԥшӡагас акәӡам сара изысҳәо. Бжьроугас, мамзаргьы сцәажәо убома ҳәа аласҳәарц акәӡам. Аинтеллигенциа даара аӡәык, ҩыџьак, хҩык, ԥшьҩык атәыла напкы акәымзар, аинтеллигенциа иҩнаҭаҟны уанкылсны аҷҷаҳәа аԥсышәала, ҳаи, анцәа лыԥха шәоуҭ ҳәа шәҳәартә аӡәгьы дцәажәаӡом. Зегьы-зегь урыс бызшәала ицәажәоит. Адәахьы удәылҵыр урыс бызшәала, аҩныҟа уҩналар урыс бызшәала, хыхь ухалар урыс бызшәала. Аԥсны ахи аҵыхәеи аиқәҳәаларҭаҿы ашәарҭа дуӡӡа иҭагыланы иҟоуп ҳбызшәа. Мушьни Микаиа раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизга «Ашәҭыци аӡаӡеи» ҭыҵуеит 1962 шықәса рзы. Убри инаркны ирацәоуп арҿиаҩы инапы иҵихыз. Апроза аганахьала Мушьни Микаиа ироман «Ахҟа» аԥхьаҩцәа бзиа ибаны еицрыдыркылеит. Илшара рацәоуп асахьаркыратә литература аиҭагараҿы. Апублицистикатә усумҭақәа жәпакы дравторуп. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәыла Мушьни Микаиа аԥсуа литераторцәа рабиԥара аиҳабыра иаҵанакуа амилаҭтә сахьаркыратә литература арҿиаразы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Еицырдыруа аԥсуа поет, апрозаик, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи, аҩбатәи аҩаӡарақәа занашьоу Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәыла Мушьни Микаиа иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи хантәаҩра азиуеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Алахьеиқәратә митинг ҟалоит Аҟәа Қырҭаа имҩа 70-тәи аҩнаҿы асааҭ 14 рзы. Иахьа дыҟазҭгьы шәышықәса ихыҵуан аԥсуа поет, алирик, ажәамаана ҟаимаҭқәа аԥсуа доуҳатә культура иазынзыжьыз Кьыршьал Чачхалиа. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы еиҭашәҳарбоит апоет иԥа Денис Чачхалиа дызлахәу адырраҭара «Абырҵкал». Уаҟа иаарԥшуп апоет инысымҩеи ирҿиареи. Аамҭа ԥыруеит иахьцаз ҳәа акы убашам, уахык-ԥхьаракгьы иныдгылом џьаргьы, знык иуцәцаз аамҭа даҽазны иубашам, аамҭа дгәанаҭом. Аиҳабгьы, аиҵбгьы, аамҭа иара атәоуп ианагь иҟанаҵо, аамҭа уаражәуеит, аамҭа уарҩоит, аамҭоуп ауаҩгьы акры изырҟаҵо, аамҭа дарцагәуеит, аамҭа дагьарҿоит, аамҭа џьанаҭуп, зны џьаҳанымуп, аамҭа шьалаӷырӡ канаҭәоит, аамҭа зны иҭшәароуп, ҽазных имҩадууп, аамҭа цҳауп, нырцә-аарцә иманадоит. Апоет Кьыршьал Чачхалиа диижьҭеи шәышықәса аҵра иазку аиубилеитә хәылԥазы мҩаԥгахоит «Лаҵара 30» 15 сааҭ рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Уи рхы аладырхәырц рылшоит апоет ирҿиамҭа иазҿлымҳау зегьы. Апоет, апрозаик, ажурналист Даур Занҭариа диижьҭеи 65 шықәса ҵит. Апублицист лаҵарамза 25 имшироуп. Диит Тамшь ақыҭан 1953 шықәсазы. Даур Занҭариа зылаԥш ҳәаа ҭбааз ашәҟәыҩҩцәа дреиуан. Ирҿиамҭақәа ԥиҵон аԥсышәалагьы, аурысшәалагьы, аҩбызшәакгьы изеиԥшны. Иналукааша иҩымҭақәа иреиуоуп «Ахьтәы бырбал», «Чу Иакәыба илахьынҵа», «Анасыԥ даин џьаҳаным», «Ашәаҳәаҩ имш» уҳәа убас егьырҭгьы. Даур Занҭариа иҩымҭақәа зегьы афилософиатә ҵак рымоуп, аԥхьаҩ иҵауланы дархәыцуеит. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит ашәҟәыҩҩы Даур Занҭариа изку «Аҩыза изы ажәа» захьӡу адырраҭара. Аҳҭнықалақь асимволқәа ируаку Аҟәатәи асадқәа зҭагылоу абааш аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирыццоуп. Иахьазы араҟа абааш арбгара иаҿуп, анаҩс абетон ҭырҭәаны иара аконструкциа ҭаргылахоит. Иааидкыланы аусурақәа ирыдхалоит хымз. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәа ақалақь ахадара зыҩноу ахыбра ргылан 1911 шықәса рзы. Иара аиҳарак зегьы аӷәы иалхуп, аамҭа цацыԥхьаӡа ахыб уашәшәырахо иалагеит. Асад зҭагылаз аконструкциа акәзар, еилаҳарц акгьы агмызт. Убри азы иӡбан ҿыц аиха иалхны аҟаҵара. Урҭ аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, абааш аиҭашьақәыргылара ианалагоз ауадаҩрақәа маҷымкәа ишырԥылаз. Иара иазгәеиҭеит, аконструкциа аҭаргыларазы ҩеихагылакы илбааны, абетон ҭарҭәаны ишыҟаҵатәу акапан ааннакыларц азы. Зегьы баахьеит, аӷәы иалхуп, абри аӷәы зегьы ықәганы, нас бетонла иҭарҭәаны, ихаҳгалароуп. Убригьы еиҭах хымз ҳадхало. Избанзар, уи абетон ҭаурҭәацыԥхьаӡа иара иҩалароуп, нас сантиметрак ахы анҳахь асааҭ аус ауӡом. Иара убас иҟоуп, иара иахьагьы апроблема зцәырҵыз убри ауп, иара иҭаҳаит асааҭ. Абри инаан изҭагылаз, иахьнааз азыҳәан аусура иаҟәыҵит. Уажәы убас ириашаны иҭаргылатәуп, иара аконструкциа ахаҭа ахьаҟарҵогьы есымша апроектировщикцәа неины есыҽны иршәоит, ирзоит, игәарҭоит, џьара наарак миурц азыҳәан. Иара апроект иагеит 230 000, аҟаҵара 1 700 000. Асааҭ зҭагылоу абааш аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуеит. 1950 шықәсазы Москватәи Асовет Аҟәа зегь реиҳа ицқьоу қалақьуп ҳәа арҭ асааҭқәа ҳамҭас иарҭеит. Убри ашықәс аноуп ҩ-тоннак иҟоу асааҭ амеханизмгьы ақалақь ахадара ахыбра ианахадыргылаз. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь абааш ахаҿра шамԥсахуа, цәыббрамза нҵәаанӡа ақалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи ҩаԥхьа рыбла аргәырӷьараны иҟоуп аҳҭнықалақь ахаҿра азырԥшӡо асааҭқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҽыша лаҵарамза 27 рзы Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу 14-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы ақалақьтә еизарахь аиҭалхрақәа мҩаԥысраны иҟоуп. Урҭ мҩаԥысуеит адепутат Давид Мирзаиан инапынҵақәа рышьҭаҵара инамаданы. Алхратә комиссиаҿы ашәҟәы иҭагылоуп Алхас Қьыриеи Ираклиа Чачхалиеи. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шамахамзар ақәа леиӡом, уахынла ашьыжь иналак-аалакны иқәарԥссар алшоит. Уахынла 15, 20, ҽынла 26, 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы иашәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.